Киевечу Грозненская ураман цӀе хийцина, хӀинца Ичкерийская олу цунах, къобалъечу Ичкери Республикан цӀарах бу иза. Мацца муьлхачу агӀора Оьрсийчоьнца йоьзна хиллачу урамийн цӀераш хуьйцучу дерусификаци, декоммунизаци, деколонизаци олучу программин дакъа ду иза. Оцу программин гурашкахь Кривой Рог гӀалин бахархошна хьехна Есенин цӀарах болчу ураман Нохчийн Республика Ичкерин дуьххьарлерчу президентан Дудаев Жовхарна цӀе тиллар. Оцу юкъана къобалъезачу Ичкерин министрийн кабинетан куьйгалхочо Закаев Ахьмада консул хӀоттийна Украинехь. И ву Оьрсийчоьнан Украинан юрист Шулепа Юрий. И хӀоттош сацам хилира кху бӀаьста Закаев Украине ваханчул тӀаьхьа. Официалан документаш садогӀуш сийлахь консул хӀоттийна арахьарчу политикехь тӀаьххьара директиваш бахьана долуш Нохчийчоьнан Ичкери Республикан дипломатин корпусан болх жигарабаккхархьама, чӀагӀбархьама. Шулепас дийцарехь, Украинехьа тӀом бечу нохчийн лаамхойн батальонашна гӀо-накъосталла дан Ӏалашо ю цуьнан. Йиъ ю уьш хӀинца: Дудаев Жовхаран, Шайх Мансуран цӀарах батальонаш, тайп-тайпанчу къаьмнийн векалех вовшахтоьхна Акха-Ӏарданга олу легион. Шулепан иштта Ӏалашо ю нохчийн тӀемалошна легализаци яран хаттар листа, царна Нохчийчоьнан Ӏедало церан коьртехь ахча кхайкхинчу цуьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана критика йина ца Ӏа. Хьалхо Украинан Ӏедал дара царна тӀаьхьадаьлла. Даханчу шарахь къоман кхерамзаллин кхеташоно царна дуьхьал санкцеш кхайкхира. Тайп-тайпанчу хьосташа дийцарехь, Украинехьа тӀом беш болчу нохчийн лаамхойн терахь ду мангал-беттан юккъехь хиллачу лараршца 500 гергга стаг.